Yehowa, wɔmiiye wɔmaŋ afi. Wɔmiikai he ni wɔtsɛ kɛba, kɛ wɔ ni owa wɔ, kɛ he ni okɛ wɔ bashɛ. Kɛjɛ tsutsu blema kɛbata be nɛɛ mli fɛɛ, oshiko wɔ, wɔmaŋ yaa nɔ ni eyɛ hiɛ. Okɛɛ wɔkwɛ nɔ ni ofee oha wɔ. Kɛjɛ tsutsu blema kɛtee be nɛɛ mli nɛɛ, Yehowa, wɔshidɔmɔ ni wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Maji komɛi yɛ ni kɛji atsɛ amɛgbɛi amɛbu. Shi kpɔma kɛjɛ shikpɔŋ otsɔɔ wɔ. Ejaakɛ wɔmaŋ gɔŋ nɔ. Ni maŋ fɛɛ maŋ ni maŋ gɔŋ nɔ lɛ, otsɔɔ nakai maŋ. Wɔmiida bo shi yɛ afɔbɔ ni okɛha kpɔma fɛɛ, wɔnuumɔi, wɔmaŋtsɛmɛi, ni kã maŋ hiɛ, ni amɛkudɔɔ wɔ, omɔmɔ amɛyitso mli. Afi etee, ebanina wɔ. Wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔshitamɔ nɛɛ, wɔmiikpee bo kɛba wɔteŋ akɛ obata sɛi mli akɛ maŋtsɛ onukpa. Obata sɛi mli akɛ nɔ fɛɛ nɔ feelɔ. Okɛ wɔ aje shishi, ni okɛ wɔ ashɛ teŋ, ni okɛ wɔ agbe naa yɛ toiŋjɔlɛ mli, yɛ kunimyeli mli, ni wɔŋɔ shidaa ni fɛfɛo kɛ okome too obɛlɛ. Nuŋtsɔ, egbɛ fɛɛ egbɛ ni baate shi awo wɔ yɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ mli, ni maŋ nɛɛ baafee basabasa, wɔkpɛ fɛɛ ashwie. Akɛni bo ji kɔnti lɛ, ha nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Nɔ fɛɛ basabasa ni ebaate shi awo wɔ, baakpa fɛɛ ashwie. Kɛ okɛ wɔ je shishi, ni okɛ wɔ shɛ teŋ, ni okɛ wɔ gbe naa yɛ kunimyeli mli lɛ, wɔŋɔɔ shidaa kɛha mɔ ko mɔ ko, shi wɔkɛbaaha bo, ejaakɛ bo ji mɔ ni ofee. Ojɔɔ wɔ, enɛ hewɔ egbɛ ni wɔkɛɛ akɛ shidaa aha bo akɛ obu wɔsɔlemɔ toi. Yɛ Yesu Kristo Tsɛ Ofe lɛ gbɛi amli wɔsɔleɔ yɛ. Amen. Oo, tɔ de wɔ Nyɔŋmɔ hiɛ nyɛ, jeee Mister George, jeee osɔfo, jeee prophet. Shi tɔ de wɔ Nyɔŋmɔ akɛ afi ebanina bo ekoŋŋ, ejekɛ. Nyɔji ekome ekome, 12 ni feɔ afi. Kɛ oba gbii amli, gbii 365 feɔ afi. Kɛ oba otsii amli, otsii 52 ni feɔ afi. Ni mɛi komɛi tee yɛ oweku lɛ mli kɛ oshia mli kɛ bo maŋ nɛɛ fɛɛ ni bo hu onu kɛ maŋsɛɛ. Kɛ onuko kwraa kpakpa nɛɛ, jeee ni wɔkɛɛ mɛi komɛi shi ale kɔta nyiɛ ŋwɛi mɛi fɛɛ tee. Shi bo yɛ ba, kɛ tɔ de wɔ Nyɔŋmɔ, jeee mi, tɔ de wɔ Nyɔŋmɔ. Tɔ de wɔ Nyɔŋmɔ. Yoo, nyɛfɛɛ nyɛshi ba mli, ni wɔshɛ. Obaatsɛ wɔ Kpone Wulɔmɔ Tɛtɛ lɛ nɔ. Koni lɛ hu. Nuumo Tɛtɛ lɛ nɔ. Nuumo Tɛtɛ lɛ nɔ. Ni ji etɛ nɔ. Koni lɛ hu ebajɔɔ shikpɔŋ eha wɔ. Hello. Oh, ofainɛ, wɔmiifee live, you know, come and watch me. Yoo, Nuumo Tɛtɛ lɛ nɔ ni ji etɛ nɔ. Eba koni ekɛ Nyɔŋmɔ abana sanegbaa yɛ maŋ he. Wɔtsɛɔ Nyɔŋmɔ yɛ sɔlemɔ mli. Ni wɔwɔɔ lɛ, atsɛɔ amɛ yɛ naa mli. Kɛ wɔbaabo lɛ toi. Koni lɛ hu ekɛ wɔwɔɔ lɛ awie. Lɛ jɔɔmɔ ko etɛ nɔ yaba. Mɛi ni yɛ tripod, amɛnyɛ amɛfix, koni amɛshi, kɛkɛ amɛdamɔ afã, kɛ mɛi ni yɛ mulu. Agoo. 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 Tswa, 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 manye aba. Tswa, tswa, manye aba. Wɔ fɛɛ wɔgbe ekome. Wɔmiikpa blɛ kome kɛtsɛ Tsɛ Ofe lɛ kɛba edɛŋ jɔɔmɔ kɛtsɔɔ wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Belɛ Tsɛ Ofe, bo ni oji okunyaŋke, ni okete jeŋ, ni okpele jeŋ, nɔ ko bɛ ni yɛ ni jeee bo ofee. Wɔtsɛ bo ni oba wɔteŋ, ni obajɔɔ wɔshitramɔ nɛɛ kɛ mɛi fɛɛ ni nyiɛ gbɛ kɛmiiba, kɛ mɛi ni eshɛ biɛ. Oyiwala kpele ni okɛkudɔɔ kɛ oyɔɔ kɛ ŋshɔkei lɛ, akudɔ wɔ lɛlɛ nɛɛ kɛyashɛ shia nɔ tsutsu. Agoo, agoo. Kɛjɛ Laŋma kɛyashɛ Shwilao la o, kɛjɛ Woi kɛyashɛ Gbɔnshi, mile nyɛyi abɔ. Bɔ ni manyɛ matsɛ nyɛ fɛɛ. Shi fioo ni matsɛ lɛ, belɛ nyɛ fɛɛ ni. Aya ko tsɛ, Osabuo, Ŋaa, Ŋaadu, Nyankɔmli, Nyɛ fɛɛ nyɛbanu eko nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ wɔ. Shi Gbajaku, Afo Gamfla, Ablo Mawu, Adade, Okuja, kɛ Ŋa Fioklo. Nyɛ fɛɛ nyɛdaa nɛ. Egbo ŋɛ o, Asabli, Akodi Ŋa, Akla Gugu Fue, Itsɛ ko ni shi eko lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbanu eko. Ese kɔti kɔti shika kpable dada, kimi ki ŋa kla lo kama lo, tsɛ kɔ shika kɔ la o mo ye, ofi do sa, mitsɛ bo we, bai bu no no, mitsɛ mi ma bo daa kɛkɛ, shi mikɛba kɛ shi afi, kɔ ba bua wɔ inɛ ki bɔ nɛ mli, wɔma wɔbaha ŋa owula, nyɛ fɛɛ nyɛkɛ nyɛyawo mli, nɔ fɛɛ nɔ ni baafee oshara, musu, naagba, awo atsa fɔ. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye. Wɔnabii ji wɔ ei. Wɔkɛ adesa ko bɛ sane. Ŋshɔbii wɔkɛyɔɔ sane. Wɔkɛ wɔnabii kwɔ ŋshɔ. Sɛsɛ gbee lɛlɛ mli. Koni amɛkɛba wɔnɛ ko wɔye. Afi nɛɛ sɛsɛ ni gbee lɛlɛ mli ji opoku. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Jeee nɔ ko wɔtsɛɔ nyɛ nɛɛ. Shi wɔna akɛ shi afi. Ni wɔkɛ wɔha ŋa owula. Ŋa owula wɔna akɛ maŋ mli lɛ, bianɛ wɔye fa fe maŋ. Bɛ wɔkɛba Tempɔŋ nɛɛ mli. Wɔmiiba jɔɔmɔ ei. Wɔmiiba nɔyaa. Wɔmiiba akpe. Akpe fɛɛ akpe ni yɔɔ akɛha wɔ. Nyɔŋmɔ nɛɛ wɔjie yɛ mli, efee akpe. Kɛ wɔje bo lɛ, wɔje nu nɔ. Wɔyɛ wɔnɔ kojo ni ajɔɔ wɔ. Kɛ wɔkpla fɛɛ bashwie wɔmli shi. Kɛ wɔna futa afee aglama. Kɛ wɔkɔ yi afee mli enyɔ. Wɔmiiba jɔɔmɔ aha mɛi fɛɛ ni yɔɔ biɛ ei. Nii Maŋtsɛ miijɔɔ bo. Wɔyei miijɔɔ bo. Asafoatsɛmɛi miijɔɔ nyɛ. Shipifoi miijɔɔ nyɛ. Jaanui miijɔɔ nyɛ. Naa wɔkɛ ablekuma aba kuma wɔ ei. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ pɛ, gbekɛbii ji wɔ. Nyɛjaa kome amli nyɛbajɔɔ wɔ. Jɔshi kɛ Alata, mikplamɔ bɛ. Alata yɛ tsuru, Jɔshi yɛ yɛŋ. Kɛ afee fɛɛ kome, efeɔ red and white. Ni kɛ onyɛ nɔ obaana lala ni ŋɔɔ. Bɛ no ji bɔ shi yɛ ni wɔbata. Wɔta nɔ ya ee, kome ee, kome ee. Nɔ fɛɛ nɔ ni la yɛ. Ibe ji nyɛtaoa aha wɔ. Nyɛtaoa aha wɔ. Afi ni 2025 nɛɛ. Be ni ena baata. Wɔnu ni shɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ nɔ yi. Tswa nɔ ba. Yoo, wɔmiida Nuumo Tɛte lɛ nɔ shi. Nuumo Tɛte lɛ nɔ ji etɛ nɔ. Wɔmiida mli. Yoo, obonufoi, nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ɛhɛɛ. Onukpa lɛ, onukpa kɛɛ. Onukpa lɛ, onukpa kɛɛ. Gbekɛbii lɛ fɛɛ, shi egbɛ nɛkɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Manyɛ, nyɛ he ni wɔshɛ. Afa mi koni matsɔɔ nɔ hewɔ ni wɔna ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ ni aha ŋa owula nɛɛ kwɛ esa ni wɔshi wɔwo yɛ mli. Ni miishɛɛ nyiɛ miishɛɛ sɛɛ. Ŋaawoo nyiɛ ŋaawoo sɛɛ. Ŋmlɔ nyiɛ ŋmlɔ sɛɛ. Shi wɔbakpe yɛ biɛ nɛɛ, bo wɔya kɛ mina afi oo. Afi nɛɛ, aloo tsutsu ko ni ehu lɛ. Agba wa kɛ nɛkɛ aha ŋa owula. Bakpe yɛ he kome ni Jɔshi ha Alata, ni Alata ha Jɔshi. Kɛyashi nyɛsɛɛ afi nɛɛ nakai wɔfee, ni mifee otsiamɛ, ni mifee mɔ, ni miye odase jogbaŋŋ. Shi afi nɛɛ nakai mabɛ, mibi akɛ mɛni hewɔ eba lɛ nakai. Akɛ nɔ ni hewɔ ni ebaatsɔɔ mi. Shi onukpai kɛɛ, blema kpaa nɔ nɔ atsa. Wɔ he ni abua mɔ nɛɛ, wɔbakɔ ni wɔbaye ŋa owula bɛ nyɛbaana akɛ, enɛ hu, eŋmɛ wɔ gbɛ, wɔfee wɔshia mli nɔ jogbaŋŋ wɔgbe naa. Bɔ ni sa ni awo ŋaa, nɔ ni sa ni afee fɛɛ, anyɛ afee agbe naa yɛ be ni sa mli kɛ ŋlɛ nɔ. Enɛ hewɔ, wɔfɛɛ wɔbabua wɔhe naa yɛ biɛ nɛɛ. Taakɛ Alata bii afee jogbaŋŋ biɛ, wɔkpe wɔshia nitsumɔ naa, ni ebatiɔ wɔshi. Shi enɛ wɔna mɔ fɛɛ mɔ egbe naa jogbaŋŋ. Wɔkpɛkɛ naa shi nɛɛ, wɔhe ni abua mɔ nɛɛ, wɔbakɔ ni Jɔshi bii kɛ Alata bii amɛbaye amɛhe afi. Bɔ ni wɔle ni afi yɔɔ lɛ, ekɛɛ fɛɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni yɔɔ mli ejaakɛ wɔbagbɔ otoi kɔ eŋmɛ koni okwɛ bɔ ni afi yɔɔ lɛ. Ejaakɛ yinɔ hoɔ ni yinɔ baa. Bɔ ni afee kɛ eshɛ bo nɔ, okalo su lɛ oshwie jwɛi nɔ. Ona nii lɛ. Shi mɛi, okalo su lɛ oshwie jwɛi, mɛi ni wa kolo wa, wɔle ni tsɔ, okalo su lɛ oshwie jwɛi nɔ. Abɛ ni bu na kolo wa bi amɛ nu shi. Wɔkpa fai. Wɔhe ni abua mɔ nɛɛ bɛ kuku fo ejaakɛ wɔbakɔ ni wɔbaye wɔhe afi. Wɔbaha wɔhe ŋa owula. Nyɛtswa, ni wɔnyɛ tswa ni abla wɔ. Yɛ he ni wɔshɛ. Yoo, ni wɔshɛ obabi Nii Alata koni eha wɔ enaadaalɔ ni ebaye Jɔɔshi lɛ afi. Koni kɛ egbe naa, ekɛ Nii Jɔɔshi hu edamɔ Jɔɔshi fɛɛ naa. Ekɛ lɛ hu eha Alata bii afi tamɔ bɔ ni wɔle ni blema naa afi yɔɔ. Wɔkpa nyɛ fai yɛ shibaa mli tamɔ mikɛwie lɛ. Ogbɛ wɔhiŋmɛi kɛ wɔtoiiaŋ, ni wɔkwɛ nii, ni wɔbo nii toi, bɔ ni afee ni kɛ wɔsɛɛ ni eshɛ nɔ, mikɛɛ okalo suɔmɔ shwie jwɛi nɔ. No hewɔ wɔkɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ baaha Nii Alata, koni mɔ ni baadamɔ Alata fɛɛ naa, ni eha Jɔɔshi lɛ ŋɔɔ wula loo eye amɛ afi lɛ, amɛya wɔle lɛ, ekɛ wɔtsɛ gbɛ. Kɛ wɔtsɛ gbɛ, kɛ eba jara mli, aloo amɛ otsiamɛ damɔ amɛnaa baanyɛ he wiemɔ, ona yɔɔ kɛtsɔ mli, koni lɛ hu ewie ni etsi mɔ ta. Kɛ ole fɛɛ kɛ ale mɔ gbɛtsɛmɔ, abaahe mi too, aloo tsina. Ɛhɛɛ. Bɔ kɛ amɛ ni ja amɛnyɛ amɛtsɛ amɛgbɛi, koni amɛtsɛ gbɛi amɛwo, ni abawo toi ŋwɛi, no manyɛ mafee nakai. Osei ye. Osei ye. Ee, Ajema oo, ee. Ajema Kwabla se yoo, aye. Abla obɛba nɛ. Kɔntɔmele, owo mu nɔ ye. Kɔntɔmele, owo mu nɔ ye. Yɛ kwa sɛli so. So, yɛ shisha peni Ajema na kɔntɔmele. Asama wɔse, Ablansi Gojomu. Asase de kudo, Ablansi Gojomu. Ablansi Gojomu, Abla. Asama wɔse Gojomu. Yɛ hu yɛ fɛɛ, yɛ hu yɛ fɛɛ, sɛdi kwa bla ma wa ni yɛ hu yɛ fɛɛ. Wana si kwa ma ni, ni o. Wɔma momo, wɔma kwa bla jɛ so amaniɛ. Yes. Ajema kwa bla ma wa nu. Yɛ hu yɛ fɛɛ. Oble pɔmɛ wa mɛ, yɛ hu yɛ fɛɛ. Wana si kwa ma ni, ni o. Wɔma momo, wɔma kwa bla jɛ so amaniɛ. Yes, Romeo. Oye. Wudana sɛ klo yo, wudana sɛ klo yo, ayo tra kamankama. Wudana sɛ klo yo. Wudana sɛ klo yo, wudana sɛ klo yo, ayo kusi dope. Ayo kusi dope, wudana sɛ klo ilɛ. Otswa kamankama, wudana sɛ klo ilɛ. Wudana sɛ klo yo, aye. Wudana sɛ klo yo, wudana sɛ klo yo, aye. Wudana sɛ klo yo, wudana sɛ klo yo, aye. Okusi dope. amɛ, adɛn nti na woayɛ me nnɛ? Okuti Dompe, adɛn nti na woayɛ me nnɛ? Wofi Akwamu na woaba ha oo aye. Me nso mefiri Fante na maba ha oo aye. Okuti Dompe, adɛn nti na woayɛ me oo aye? Yaya so yaya Kweku Blenya se yoo. Kweku Blenya se yoo. Kweku Dakuni. Onipa ba Kweku wuni. Soda ya Kweku wɔya musuo. Soda ya Kweku wɔya shajo. Eya. Yɛ hu yɛ fɛ, yɛ hu yɛ fɛ. Sabi kwa bla ma wa ni. Wana si kwa ma ni. Yo. Wa ma mo, wa ma kwa bla dan kwa ma ni. Yes. Ya de ma kwa bla ma wa nu. Yɛ hu yɛ fɛ. Oblempɔŋ mɛi amɛ, yɛ hu yɛ fɛ. Wala si kwa ma ni yo. Wɔma momo, wɔma kwa ma jɛ so amaniɛ. Yɛ so bio. Aje ma kwa bla ma wa nu. Yɛ hu yɛ fɛ. Oblempɔŋ mɛi amɛ, yɛ hu yɛ fɛ. Wala si kwa ma ni yo. Yoo. Wɔda wɔnyɛmimɛi Latawia shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔda wɔ shi, wɔda wɔ shi, wɔda wɔ shi. Nyɛyiwaladɔŋŋ, yoo. Ose, yoo. Aje ma. Wɔda shi lɛ shi. Nyɛ Latawia, nyɛ Latawia. Nyɛ Latawia, nyɛ Latawia. Wɔda nyɛ shi jogbaŋŋ, nyɛ Latawia shi. Abla bɛba nɛ. Oye. Oye. Oye, kɔla libo. Oye. Oye. Mi eno, mi etra bwaso. Aje ma tɛ de bɛtɛ yɛ kuma aje ya ba. Nyɛ Latawia shi. Nyɛ Latawia shi. Aje ma tɛ de bɛtɛ yɛ kuma aje ya ba. Mi eno, mi etra bwaso. Aje ma tɛ de bɛtɛ yɛ kuma aje ya. Mi eno. Lemo. Nyɛ Latawia. kɛjɛ Shibii. Shidaa kɛjɛ Shibii. Bɔso. Akyem Alata nɛ. Yoo, wɔmiida Alata bii ashi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Enɛ wɔshɛ wɔbaakpa wɔtsɛmɛi afai kɛjɛ Kojo We aahu kɛbaho. Wɔbaato sɛɛ nɛnɛnɛ koni wɔbaŋa Alata bii lɛ. Kɛ wɔŋa amɛ, ni wɔna wɔsɛɛ agbɛnɛ. Weku, afai enyɔ fɛɛ baaya amɛhe. Akutsei enyɔ fɛɛ baaya amɛhe afi. Ni wɔbaakpa Kojo We otsɛmɛi fai koni lɛ be ni ba, wɔbana ha microphone. Kɛ onukpa kɛɛ afu asra. Mɔ fu ekpɔtɔ ni bɔ bɛ kɔnti. Efee na masɛi, minyɛ masɛi bianɛ pa mɛ ni oshe bɔ. Wɔ bɔ yɛ jɔshi. Kɛ afu asra mɔ fu ekpɔtɔ kɛ bɛ kɔnti. Shi wɔ yɛ kɔnti. Shi wɔ la kɛ nyɛ nɔ ŋɔɔ. Bɔ ni ka wa kɔle. Wɔbaakpa fai, abaakɛɛ kɛjɛ Kojo We, otsɛmɛi. Koni nyɛbaŋa Alata bii lɛ nyɛha wɔ. Ose ye. Ba nyɛte shi, nyɛte shi, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Ekɛɛ akɛ mɔ ko na bɛ du yɔ yi, na du yɔ ba ka wɔ nyɛ kpa. Eyɛ fɛo kɛkɛ. Mɛni osɔfo kɛkɛ. Fɛo kɛkɛ. Ona kusu, ona kusu ko. Ona kusu ko. Wɔkpa nyɛ fai ni nyɛkatsɛ. Nii Alata baajie egbee amli. Wɔbaafee lɛ kuku ko. Ejaakɛ wɔbe fɛɛ yaa hiɛmɛɛ. Nyɛna hiɛmɛɛ, nyɛle lɛ. Namɔ ni? Bɔ ni wɔtara shi ni wɔfee shɛ wɔyɛ nɛɛ, wɔhiɛ bɛ. Ele lɛ akɛ jeee naa. Wɔkpa nyɛ fai, efee mɔ ko. Ani? Osei ye. Osei ye. Nyɛwola nyɛnɔ, nyɛwola nyɛnɔ, nyɛwola nyɛnɔ. Ee, Ajema oo, ee, Ajema Kwabla yoo, ayi. Yaa yoo, yaa yoo. Nsaji, wobɛba. Oh yeah. Oh yeah. Adɛn nti na wɔya mi oo? Otswa Samankama, adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi, kuti do kwe. Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Adɛn nti na wɔya mi oo? Adɛn nti na wɔya mi oo? Kusi do kwe. Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Otswa Samankama, adɛn nti na wɔya mi nɛ? Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Onipa tata, adɛn nti na wɔya mi nɛ? Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Wofi Akwamu na wɔba oo, ayi. Me nso mifi Fante na maba oo, ayi. Okusi dompe. Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Okusi dompe, adɛn nti na wɔya mi nɛ? Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Otswa Samankama, adɛn nti na wɔya mi nɛ? Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Wofi Akwamu na wɔba oo, ayi. Me nso mifi Fante na maba oo, ayi. Okusi dompe. Adɛn nti na wɔya mi oo? Ayi. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ajema oo, Ajema oo. Yaa yoo, yaa yoo, agbla oo. Obɛba shi. Oh yeah, oh yeah. Anu bɛka na so bɛti oo, Kusi dompe. Anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Anu bɛka na so bɛti oo, Kusi dompe. Anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Anu bɛka na so bɛti nɛ. Anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Anu bɛka na so bɛti. Anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Anu bɛka na so bɛti, anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Anu bɛka na so bɛti, anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Okusi dompe. Anu bɛka na so bɛti oo, ayi. Oh, enyama shia bii nɛɛ, nyɛsɛɛ bɛ. Shi makɛɛ nyɛ nɔ kome, anɔkwale ko wie, oye jɔɔbo. Ebɛ tamɔ lala, amɛjɛ wɔtsɔ. Shi ni, imɛ mi jɛjɛ mɛ, wɔhi nɔ ko kɛɛmɔ. Ni, shi ŋkɛba kɛɛ nyɛ. Ŋkɛba kɛɛ nyɛ. Mi ela kɛ ikpe omɛ. Ela kɛ ikpe omɛ, be ko ni ba kɛ ba tsɔ, nɔ kɛtsɔ. Kututu kɛ yuɔ ko, kututu kɛ yuɔ. So, ma mu nose mask. Ma wo nda ko. Yoo, enɔ shi na mo shi ma lɛ. Wɔmɛi ni wɔkɔlɔ, wɔwiemɔ yashɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mi Nii Alata ŋmɛnɛ, eshɛ Ŋɔɔwaa ha mɔ. Miba ni mibaha lɛ Ŋɔɔwaa, ni maye lɛ afi. Alata fɛɛ, ni baye lɛ afi. Yoo, efee lɛ bɛ, ni jɔ shi efɔ otsiamɛ. Koni ebana Alata otsiamɛ. Koni mina tsuta nɛɛ fɛɛ, ni ebatu ewu nɛ. Fɛɛ nɛ tsɛ, nyɛbɔ mɔdɛŋ waa. Ee, Ajema oo, ee, Ajema oo. Ajema Kwabla sɛɛ yoo, ayi. Yaa yoo. Ee, oh yeah, oh yeah, oh yeah, sɛɛ diɛ libo. Oh yeah. Oh, Klola libo. Oh yeah. Oh. Yɛn mu ko yɛn suro bio, ayi, nkurɔfo kɔtɔkɔ. Yɛn mu ko yɛn suro bio, ayi. Yɛn mu ko yɛn suro bio, ayi, nkurɔfo kɔtɔkɔ. Yɛn mu ko yɛn suro bio, ayi. Wala shisha kwamo, ayi. Wala shisha kwamo, ayi. Okwɛ bɔ ni shishaamɔ aje maŋ ni oo. Yɛn mu ko yɛnsuro bio, ae, nkurɔfo Kɔtɔkɔ. Yɛn mu nso yɛnsuro bio, ae. Wala shisha kwamo, ae. Wala shisha kwamo, ae. Okwɛ bɔ ni shishaamɔ aje maŋ ni oo. Ega ko, wait, mɛkɛ ni. Ofainɛ, Nii Alata kɛ, ekɛ naa yoomo fioo baa ni je fi. Ebaatu afi nibii lɛ ni ekɛbaaye lɛ, ebaatu awo. Yoo, Nii George. Ofainɛ mi Nii Alata. Eshɛ afi. Ama yi fa. Yoo, yɛ. Bɛ Nuŋtsɔ ni, mi sa, mi Nuŋtsɔ ni. Agoo. Yoo, otsiamefoi lɛ jɛ. Mɛni nyɛkɛɔ Nii Alata? Yoo. Nyɛnu ni shɛ Nii Alata akɛ etsɔ Nii Alata otsiame. Amɛba wɔ akpɛtɛshi. Loo enyɔ. Kɛ ni amɛlɔgɔ tsɛ ni amɛbalo wɔ nibii. Nakai plan ji nɔ ni amɛkɛ nyiɛ. Shi akɛni wɔyɛ futa wɔna amɛyitso jwɛŋmɔ. Hewɔ wɔbaamɔ mli. Shi wɔbaakpale wɔha amɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Otsiamefoi lɛ, makpa nyɛ fai. Enɛ, otsiame wo lɛ dã. Otsiame baabo agoo. Hewɔ kɛji wulɔmɔ baabo agoo, eba kɛkɛ, nakai ji bɔ ni wɔfeɔ. Wɔkpa nyɛ fai ni wɔkɛɛ naa lɛ. Ŋɔɔ wula ha mɔ, wɔjɔɔ wɔtsɔɔ wɔ. Hewɔ nɛɛ nyɛkakɔa lɛ mli fuu. Nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Yoo, Nii Maŋkralo yiwaladɔŋŋ. Nii Alata baaya koni eya nɛsɛɛ. Wɔkpa oshe yɛ afai. Amɛkɛ lɛ aya, koni amɛkɛ lɛ eya nɛsɛɛ. Abla, abla, sinkojomo, abla. Asaŋɔ wɔsɛɛ sinkojomo. Yɛ abla, yɛ abla o. Osɛɛ ye. Oo, wɔmiida nyɛ shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, tamɔ kɛ wie. Nɔ ko atsɛɔ lɛ hiɛmɛɛ. Lɛ kɛ hiɛmɛɛ nɛkɛ. Mɛni eshɛ, wɔle akɛ jeee naa. Wɔbe hu wɔkwɛ. Wɔle kpakpa kɛ baashɛ ni amaho nii. Wɔmiida amɛ shi. Wɔmiida maŋkralo shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni kɛ ni miyɔɔ kɛ wiemɔ ya, aŋɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nɔ fɛɛ ni kɛ shikpɔŋ, akɛ ekɛ kakada kpa kɛ, ya kɛ. Shi ni damɔ shi akɛ tso yɛ, ekwɔ, tso ekwɔ, no gbɔmɔ hu kwɔ. Ona shi gbɔmɔ kɛ. Ona ni gbɔmɔ kpiti oo, gbɔmɔ gojo, nakai yɔɔ Ga. Agbɛnɛ kɛ abɔ agoo nɔ kɛ akɛ agbɛnɛ ni mibi akɛ namɔ kɛ. Shi ni ama ya ma yɛ, miyɔɔ kɛ, mifeɔ kɛ wa lɛ jɛ. Ofo wɛ na mɛ TV nɔ mifee program mɛ. Kɛji amɛha mi Ga, amɛ ni yɔɔ Dangme, ni yɛ titi yɔɔ Dangme, esa ni kpɔ Ga. Shi Dangme kɛfeɔ program. Ni yɔɔ ya hu ŋa wale jɛ. Kɛ okɛɛ akɛ agoo, namɔ kɛɛ agoo? Kɛ agoo, akɛ otsiamɛ. Ena ni, no ŋmɛnɛ. Kɛ ana wɔ maŋ fɛɛ maŋ nɔ, Gamɛi fɛɛ kɛ naa lɛ. Koni amɛna akɛ abo agoo. Nakai nɔŋŋ atade ni ji atade. Otsiamɛ wo atade. Otsiamɛ mama eha. Ekɛ hiɛ otsiamɛ tso. Wɔ mɛi ni wɔle fɛɛ wɔkpa fai. Kɛ obaaye otsiamɛ, obaaŋmɔ kɔla. Aloo obaatswa akwaja. Loo obaaye otsiamɛ, awo atade. Loo nyɛyiwala nɔ. Wɔyeɔ Ga he awo ŋaa waa diɛŋtsɛ. Ni wɔshɛ. Obaabi Auntie We, Teshie tswalɔ. Ni ji Bra Kwete. Ni yɛ Naa Teshie nɔ, yɛ Alata bii yɛ, ni amɛjie naa. Koni no sɛɛ, ni akpɔ, lɔti akpɔ klɛŋklɛŋ mɔ, yɛ Saduase. Ebaadamɔ Jɔshi fɛɛ naa. Koni lɛ hu etsu etsiamɛ fuu yɛ. Ni amɛye Nii Alata afi. Ejaakɛ ni ji yɛ, abɛku juɔ ejurɔ he. Ekɛ ejurɔ hu eju abɛku. Maŋkralo lɛ miibi shi. Owa atade yɛ ni. Kɔkɔ mɔ kɛ nu efee kɔmɛ no ba. Obaana bo. Akɛ ni ba wɔ da, akɛ wɔ nu wɔtɔ ko nyɛba. Ona akɛ atade tsu lɛ, ekɛ du. Ana. Inya nyɛko. Ni be ko miyɛ ŋɔ wa atade yɛ. Ni na be ko tsu. Ekɛ ko sɛɛ kafee nakai nɔŋŋ. Kɛji naa wa atade bi, aloo etsu. Shi yɛ ni akɛ sisa ni ba. Wɔ kɛ ka ni adu, wɔkɔ nyɛ fai. Ekɔ ba ya ba. Jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛ majɔɔ shishi fioo. Jɔɔ shi Teshie tswalɔ. Ekɛɛ, Nii Alata, oyɛ jɛi lo, oyɛ jɛi lo? Ina akɛ obaawie. Loo kɛ mi ewie, nibii ko nɔ kɛ shwie yi yɛ. Wɔsɔle, wɔsɔ afi yɛ. Mafɔ kɛ nɛkɛ nɔ baana akɛ, ni jɔɔ shi wie. Wɔ, nɛkɛ bianɛ, obaabi Nii jɔɔ shi. Koni lɛ hu, ekɛ shɛ wiemɔ nɛɛ hiɛ. Aha Nii Alata. Shi eko mi ka kɛ gbɛkɛ, nyɛkawo atade ni. Nyɛkawo atade yɛ, nyɛwo etsu. Loo etsu akɛ ji loo ji nyɛ. Loo, nyɛkpa loo shi la yakpɛ nɔ. Yakpa nɔ. So, nyɛbawo nose mask. Kɛ mɔ nɔ kɛ mɛi wo nda, bote mli. Ni yawie. Ni Klote Akpo ni klɛŋklɛŋ mɔ. Sadasi fɛɛ maŋtsɛ. Ko Sadasi fɛɛ maŋtsɛ. Ni shi ehe. Ni jɔɔ ehe. Nɛkɛ. Ni jɔɔ ehe. Agoo. Amɛɛ. Agoo. Amɛɛ. Ɛɛ, majɔɔ ɛ. Yɛ bi ba sɔ mi ka. Agoo. Onukpa, edɔ mi waa diɛŋtsɛ. Mijɛ di ni abaafee ŋmɛnɛ tɛkɛ ba. Nuumo ni nɛɛ wɔ, ni lɛ jɛ do shɛ ko nɔ ni kɛba. Wɔ miikpa Nii Alata fai akɛ, Wɔsɛɛ kwɛ, mata ni gbi oya. Koni kɛ mba ni mba lɛ ko. Yoo, ebi mi akɛ, kɛ ni wɔkpe nɛɛ, miishɛɛ nɔ. Lɛ ekomefeemɔ hu ni. Taflatsɛ, kɛ miyɔɔ, kɛ makɛɛ akɛ, mibɛ Alata ni mibɛ George. Shi miyɛ Kpone. Ejaakɛ mi ni yɔɔ nɛɛ, misɛɛ jɛ Amane We. Yoo, bɛ miyɛ Alata kɛ George fɛɛ. Okay. Kɛ bɔ ni wɔ MC wie lɛ, nakai ni. Esa ni wɔjɔɔ mli kwraa. Wɔmiikpa fai. Ŋmɛnɛ shɛɛ wiemɔ ni mikɛha wɔ fɛɛ ji, mɔ ko akakɛɛ akɛ mi lɛ, bo ji mi. Aloo, jeee George nyo ji mi. Mɔ ko sane lɛ, mɔ ko sane ni. Okay. Ni Alata wiemɔi komɛi kɛkɛ, nibii komɛi shwie wɔhiɛ. Lɛɛlɛŋ, ekɛshwie Nii George hiɛ. Ni wɔkadi lɛ kɛ nibii lɛ. Kɛ ebakai lɛ, mikɛɛ lɛ akɛ ekomɛi yɛ ni wɔbaatsu nii, eko yɛ ni esa ni eŋma kɛba. Koni taflatsɛ efee kaimɔ nɔ. Kɛ okɔ wulɛ nɔ, ona nibii ni etaoɔ. Yoo, miikai lɛ ekoŋŋ akɛ ohiɛ ka nibii anɔ. Shi hiɛnɔkpamɔ hewɔ kɛ eŋma ekomɛi kɛba. Wɔmiikpa lɛ fai, wɔhiɛ ka nɔ pɛpɛɛpɛ. Koni mɛi ni yɔɔ sɛɛ ni amɛbaafee sɛɛ, amɛfee sɛɛ. Tswa, ni omanye aba wɔ. Yao. Ni oyiwaladɔŋŋ. Yoo, ni Alata, esɛɛ matsu kɛba jɛi. Kɛ mitsu kɛba, mɛi ni baatsu kɛba, ewu amɛgbɛ ni amɛba. Ekakpa amɛ kɛ eflo ni amɛba. Ewu amɛgbɛ. Wɔmiikpa fai. Ni miitsu nyɛ, ni nyɛya nɛɛ. Miitsu nyɛ naji yɛ. Ni nyɛ naabu. Kɛ nyɛtee lɛ, nyɛyatua nɔ ni akɛɛ pɛpɛɛpɛ ni nyɛba. Kɛ ole be ni ajɛ amale jɛ, kɛ okajɛ. Nyɛba. Yoo, ni kɛ tsu nyɛ. Be ko atsu mɛi yɛ Apollonia hu mɔ ko bi Asafoatsɛ, Asafoatsɛ, mɛni nɔ otsuɔ? Honorable ko bɛ too lɛ kɛ Asafoatsɛ kɛɛ lɛ akɛ atsuɔ mɔ ni naji kɛlɛ. Shi atsuɔ ni ni lɔ. Wɔ ni etsu nɛ. Ena jiji amale wɔ fɛɛ wɔya. Koni amɔ nyɛ. Ni Alata yɛ jɛi lo, ni George etsu bɛ ba. Koni tiri shi ŋgbɛ bɛ, akɛ abɔŋɔ, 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 abɔŋɔ. Agoo. Tsɛmɛi yɛ biɛ. Tsɛmɛi yɛ biɛ. Tsɛmɛi, onu shishi ni Alata bi. Akɛ, Nii George, owele, esa afi. Ejie suɔmɔ kpo etsɔɔ lɛ. Ni wɔbaasumɔ akɛ ejie suɔmɔ kpo ni etsɔɔ lɛ. Ekomefeemɔ kɛ nɔyaa pɛ ji nɔ ni Nii George tsɔɔ Nii Alata. Akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkpɛ Alata, ni akɛ amɛna akɛ shi ekomefeemɔ damɔ shi jogbaŋŋ yɛ Alata. Amɛna ni akagbo. Enyɛ edɛŋ akpɛtɛshi galɔn kome kɛ nyɛlɛ fioo ni ekɛ ye Nii Alata afi. Otsiamɛ, onu shishi. Agoo. Yoo, tsiamɛ. Agoo. Yoo, tsiamɛ. Ani shɛ ni dɔ shi diakɛ. Oyiwaladɔŋŋ, ni da lɛ shi pii. Mimɔ etsumɔ ni kɛ tsu kɛba, yɛ mijwɛŋmɔ mli, onu. Mida Nii George shi dɛŋ. Eyoo ni bawie wu, etsɔ sa kɛ bɛ, yoo ni kɛ lɛ wie fɛɛ, ehiɛ kpa ko nɔ, ehiɛ ka nɔ. Ejaakɛ mɔ ko ni kɛ lɛ wie, yoo mɔ ko ŋmɛnɛ loo wɔnɔ, ehiɛ kpa nɔ. Ni ekɛ ŋma fɛɛ kɛba hu lɛ, makai, maŋma maha lɛ. Koni awo ni etsu yi ni ami. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ pii, enɔ bɛ. Yoo. Otsiamɛ fɛɛ, ya ko na maha tsumɔ eto. Amɛba lɛ nɛɛ, kɛ lɛ abaje, ji amɛsane. Wɔtsu amɛ. Wɔtsu amɛ nɛɛ. Wɔkpa mɔ ji akɛ, amɛba ni eto kpakpa. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Nyɛfainɛ, wɔyɛ nitsumɔ nɔ lolo. Nii Akwete, Teshie Tsoalanti We. Ofainɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Akɛ otamɔ ojɔɔ shi fɛɛ naa, ojie wɔhe kpele, kɛ wɔhiɛ nyam fɛɛ, oyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ, heshibaa mli. Wɔyɛ nitsumɔ nɔ. Eshɛ he ni abaatsɛ mɛi komɛi, hiɛnɔbii komɛi ni amɛwo wɔ ŋaa. Ewɔ jeŋ shihilɛ. Kɛ oblahii bii hu aŋaa, ewɔ kpele joo ni wɔjɔɔ he. Dani wɔbaakɛɛ nafa wɔna akɛ mɛi gbele, wɔbaana fitswaa nɛɛ dã. Yoo. Wɔbaana fitswaa nɛɛ kɛfo mli dã. Yoo, agoo. Nyɛfainɛ fioo. Kɛ wɔkpe nɛkɛ, be kɛ be fɛɛ esa ni wɔkase nii. Kɛ tɔmɔ ko ba yɛ wɔshitaramɔ mli loo wɔnyiɛmɔ mli lɛ, esa ni wɔnyɛ wɔjaje. Wɔ loo wɔsɛɛ kɛ wɔtee eko lɛ, ni wɔkashwie wɔhiɛ shi. Media bii, wɔbaakpa nyɛ fai, yoomo ji eko fɛɛ eko esa ni nyɛkɛwo kpaa nɔ. Be mli ni Nii Josh tsu kɛya Nii Alata ŋɔɔ, ni lɛ hu ekɛ juromɔ ni aya lɛ, aloo afi yeli ni aya lɛ. Otsiamefoi lɛ fɛɛ nyiɛ mɛi ni atsu lɛ moŋ sɛɛ. Ni mɛi ni atsu lɛ nyiɛ hiɛ. Ni otsiametsei lɛ fɛɛ to line moŋ kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Ani mabi akɛ kɛji aya he ko otsiametsu lɛ hiɛ enyiɛɔ loo enyiɛɔ sɛɛ? Ejaakɛ atsu nyɛ kɛya onukpa ŋɔɔ. Ni otsiametsu naa, no yɔseɔ gbɔmɛi abɔ ni ba, loo gbɔmɛi ni ba, ena amɛjɛ. Kɛ amɛmli tsu. Ni otsiametsei lɛ fɛɛ yaje sɛɛ. Otsiametsei lɛ fɛɛ yaje sɛɛ. Ni ahiɛ mɛi, foji nyiɛ hiɛ, loo mɛi ni atsu lɛ nyiɛ hiɛ. Ni otsiametsei yaje sɛɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai, otsiamefoi. Wɔmiikpa nyɛ fai. Kɛ wɔkɛ nyɛ nyiɛ, dani nine baashɛ wɔnɔ, esa ni nyɛna naa dã. Shi kɛ nyɛlaaje ni wɔfɛɛ esa ni nyɛje fɛɛ nyɛkɛɛ akɛ ayayi majiatsɛmɛi lɛ, wɔmiikpa nyɛ fai. Wɔmiikpa nyɛ fai. Esa ni wɔna wɔle akɛ otsiamɛ nyiɛɔ nyiɛɔ. Ni kɛ ana otsiametsu ni onyiɛ, ni ayɔseɔ weku pɔtɛɛ loo he pɔtɛɛ ni ajɛ kɛba. Shi kɛji oyaje sɛɛ, ejaakɛ wɔnyɛmimɛi Alatamɛi, amɛ hu ni amɛba nakai pɛpɛɛpɛ wɔnaa yɛ mli. Amɛnɔ, wɔle kɛji ni amɛyi lɛ fa hewɔ, amɛtu daa kɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛha yi lɛ ni amɛtere. Ni hii pii ni yɔɔ Alata nɛɛ nyiɛ. Ona, hii pii ni yɔɔ Alata nɛɛ nyiɛ, nakai daa, srɔtoi enyɔ kɛ etɛ ni amɛnyiɛ fɛɛ, yi lɛ nyiɛ kɛba. Ni yɛ kusumfeemɔ mli lɛ, ejaakɛ wɔmiikpa nyɛ fai. Wɔmiikpa nyɛ fai. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ wɔnɔ, kadi enɛ. Ni wɔnu wɔsɛɛ, wɔje wɔnifee, nyɛyiwala dɔŋŋ. Nii Ofosu Opi ni ji enumɔ nɔ, oyiwaladɔŋŋ, akɛ gbɛjelɔ ena esɛɛ gbɛ. Obɔ ni bakɛ la kɛ osɛɛ kɔlɔ, ya bɛ ko ya ejurɔ. Mɛni wɔŋa? Kɛtɔ ana bi ko, nyɛbaana, nɔ ni ewɔ ni wie nɛɛ, ni makɛɛ nyɛ hu. Wɔmaŋ yɛ wɔ, Agbu gbɛi, ni ji Ribi si la Agbu. Free na he nɔ ko nɔ ko. He ni Agbu yɛ nɛɛ, Kpone nɛɛ mli, Hana, Shanghai, Kpone 6, kɛ Kpone Banga, jɛmɛ Agbu yɛ. Agbɛnɛ miiba, miiba nɔ wiemɔ nɔ. Mɔ ni ba nɛɛ, wɔfɛɛ naa bɔ mɔ kpidi yɛ park wulu nɔ. Nɛkɛ yɛ naa bɔ mɔ nɛɛ, abɔ he naa nɔ bii komɛi tamɔ Nungua Maŋtsɛ, tamɔ Osu Maŋtsɛ, Ningo Maŋtsɛ, kɛ mɛi komɛi maŋtsɛmɛi, maŋtsɛmɛi, kɛ maŋtsɛmɛi ni amɛjɛ maŋ nɔ kɛba. Wɔkpɛ kɛ wɔtsiamefoi lɛ, eyanyiɛ wɔ, mɛi, asɛɛ pɛ ko, wɔkpa nyɛ fai jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ koni nɔ ni mɛi okɛfee wɔmane, kɛ eto, kɛ kadi nu. Bala mɛi kɛ aba, wɔkɛ nyɛ kɛ aba, wɔnyɛ hiɛ. Otsiamefoi atsu kɛ ana nɔ pɛ, ale shia mli ni ojɛ. Kɛ Ga maŋ kusum mli lɛ, kɛ ona pɛ ole maŋ nɔ ni mɛi otsiamefoi etsu ejɛ. Ni wɔnyɛ nɛkɛ Kpone Maŋtsɛ yaka, eba maŋ, eda ko ebi anɔ, emaŋtsɛ ebi anɔ. Shi Kpone maŋ fɛɛ otsiametsu nɛɛ, baanyɛ ekɛ nyiɛ hiɛ. Kɛ ana kɔ ana kɛ Kpone mɛi ni, wɔkpa fai. Maŋ kɛ lɔ yɛ ni tamɔ hiɛgbele. Shi jeee ni wɔhiɛgbele, Paulo kɛɛ, jeee ni, bɔfo Paulo yɛ ŋmɛnɛ kɔkɔ kɛɛ, miwie nɛkɛ wɔnyɛ hiɛgbele. Shi miwie kɛ wɔnyɛ mɛni, eka. Wɔhɔ ni ba nɔ, wɔkpa shi. Akɛ nyɛkɛ otsiametsei lɛ baanyiɛ maŋtsɛmɛi asɛɛ loo amɛhiɛ. Kɛ nyɛkɛ nyiɛ amɛhiɛ, lɛ wɔtsɔ de wɔnyɛ. Nyɛkɛ nyiɛ amɛsɛɛ, kɛ gbɛdɛ ba naa, wɔkɛ nyɛ nɔ ko kɛɛmɔ, nyɛta nɔ ko nyɛtsɔɔ abla wɔ. Amen. Yao. Wɔtsa nɔ nɔ. Yao. Beni afi ɔ, eba. Nakai gbi lɛ nɔ afee woji kɔmɔ free ni ahe akute yɛ wɔ clinic lɛ. Wɔkpa fai, hela ko ni gbɔmɔ wa ji BP, gbɔmɔ naa le, gbɔmɔ fee AIDS. Be sɛɛ baayi wɔ afi 10 dani abaatsa. Eko naa bo peace bo baana hewalɛ. Shi BP lɛ, onyɛŋ ni oya tsu mli nɔ ko ba. Akɛ o, ina lɛ biɛ tɔ nɛ nɔ, omale. Egbele otsu lɛ mli. Wɔkpa fai, BP ehaa mɔ shila. BP ehaa mɔ stroke. BP ehaa mɔ sikli hela. Wɔkpa nyɛ fai. Yaa ni akwɛ woji amli. Kɛ akɛɛ gbɔmɔ ji bo lɛ, bo oyɛ hewalɛ. Kɛ ŋwɛi ji bo, kɛ gbɔmɔ ji bo ni obɛ hewalɛ, bo shɛ. Wɔkɛ nitsulɔ ko tsu nii, akpaketsɛ ni. Wɔkɛɛ esa ni wɔhe shwili wala ko ni eta mli. Ni wɔkɛtee kɛ namɔ wo nakai ŋaa, nakai mli, ni kɛ mba, wɔti mɔ. Ni okwɛ mi kɛ shi ona. Helatsɛ ni kã shi. Onu, ba ni je shi helatsɛ ni kã shi. No kã ni hela kɛ bo kã shi. Bɔbɔ de ko ni ana kɔ ewo ja. Kɔ hi mɛ wɔ hiɛ. Egbele pini fioo, ko na mo tsaba. Agbɛnɛ nɔ ni misumɔɔ fɛfɛo ji nɔ ni baagbe naa. Kɛ onukpa ju pɛ nu eta. Oblahii loo, traditional council awɔ lɛ akɛ wɔju, wɔsɔɔ. Afee duku float. Tsɔshi, kɛ Alata. Duku float. Duku lɛ, abaakwɛ mɛi ni anɔ nɔ kulɔ. Kɛ mɛi ni anɔ yɔɔ, mɛi ni anɔ kate. Kɛ mɛi ni anɔ yɔɔ legelege. Kɛ bloblo. Kɛ duku abaakwɛ amɛsui. Eŋɔle, afaseo, wɔfɔ, eyɛŋ, etsuru, baaŋmɔŋ, abaakwɛ fɛɛ wɔ. Ni abaaje nɛkɛ nɔ ko ni shi ŋmɛji 5 kɛ fã. Lɔjɔ ŋmɛji 9 hu agba, ejaakɛ abaabɔ aje gbo wɔ. Koni ŋmɛji 10 kusum fɛɛ lɛ, wɔna gbɛ ni aja amɛkusum lɛ. Ehiɔ yaa akɛ okɛbaatsu nii jogbaŋŋ. Tswa ni omanye tswa abla wɔ. Obɔnufu yɛ, nyɛkɛ wɔ aya shi kome. Yoo, nyɛfɛɛ, wɔkɛɛ wɔ, wɔja free. Ni wɔyɛ ni aba ni wɔ doctor yɛ wɔteŋ. Jeee wolo doctor. Doctor mɛi komɛi wolo nɔ. Kɛ efee PhD pɛ kɛ ena doctor degree. Ekwɛ kɛ doctor kɛtee professor. Shi enɛ jeee no. Enɛ medical doctor. No nyɛna tsi blɛoo. Ekwɛ wɔbawie. Anyway, shɛ. Nyɛna John Mahama, eta Ga. Enine kɛ enɛ nɛɛ ni. No eje shi. The way unit committee ni baawo assembly members. Assembly members baawo MP lɛ. MP lɛ baawo MCE. No kɛ Kpone, ŋshɔnaa. Kɛtee Gonte, Gonte wɔmɛi wɔna Appolonia, wɔle shi, Sabrasi wɔpɛ wɔle jɛi. Jɛmɛ, kɛtee Gonte. Bɛ tamɔ nɔ ni MP lɛ sɛɛ, kɛtee jɛmɛ ni le Gonte. Shi mɛi ni tsɔ Gonte ni tsɔ nɛɛ, wɔmɛi wɔjɛ ba wɔle shi, bɛ Sabrasi bɛ wɔle Gonte, kɛ Appolonia kɛ Oyibi wɔle Gonte. Ejekɛ. Jɛmɛ, no wa ma, afra le jɛmɛ. Ejekɛ. Kɛ odamɔ jɛmɛ, ni mɔ nyiɛ ebui ona lɛ. Fɛɛ Kpone nɔ ni eta kpa. Ni mɔ ni John Mahama efa yɛ Kpone fɛɛ naa ni edamɔ naa. Ni ekwɛ maji nɛɛ nɔ, kɛ nɔ ko yaa ni ele lɛ. Wɔta. Ni egbɛi ji Anunyam Gbɔmɔ Samuel Tetteh Quarshie. Jeee mɔ ni kɛ kookoo eba lɛ. Tetteh Quarshie Boateng. Esumɔɔ bo nu waa, lɔ shwɛ nɔ lɛ. Be mli ni eba nɛɛ, kɛ gbɛ wie. Bɔ ni kɛ ajo kpele. Ni wɔnibii feemɔ yɔɔ ha. Kɛ eŋɔɔ lɛ ebakɛɛ wɔ. Ni ejo hu ebakɛɛ wɔ. Ni wɔnaa akwa hu asɛɛ. Kɛkɛ doctor kɛ wɔ wie naagbee nɔ. Ɛhɛɛ. Obonu fɛɛ ya nɔ, ya nɔ, ya nɔ. Anunyam Gbɔmɔ sumɔɔ obonu waa diɛŋtsɛ. Yɛ lɛ gbɔmɔ, osɔfo ji lɛ, ni kusum gbɔmɔ hu ji lɛ. Bro, ekɛ oshe hu lɛ jɔ shika lata fɛɛ afee ekome. Bro, lɛ mɔ ni baaya nyɛmi ŋɔɔ. Akɛ lɛ shika lata afee ekome ni alɔ oshe. She sumɔ kuntumle, kuntumle. Yoo, nyɛfainɛ shi ba mi kɛ oshi nɔ akɔjɛ tɔmɔ ni. Akɛ akata maŋsɛɛ na shishi nɛɛ kusum naa gbɛjɛ kpɛ tswa amɛ. Wɔkpa fai obonu fɛɛ kɛ oshe lɔ nyɛfea lɛ kuku wa wɔ. Nyɛna nyɛŋkɔ, nyɛfea lɛ tamɔ mi. Jɔshi bi alata kɛ kɛ amɛba nyɛŋɔɔ. Koni amɛkɛ fai babɔ oshe, no ofainɛ. Kome wɔ wɔle, kome wɔ ebe bawo. Ose ye. E adema o. Adema kpakpa se yoo aye. Ya yoo. Ya ya abla o, abla. Wɔkɛba, wɔkɛba afi. Oye, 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 Odikroribo. Oye, oye. Wɔda Alata kɛ Jɔɔ Shika Alata, Oshe Helo ashi jogbaŋŋ, ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Lala ko na bla ne ŋɔɔ naa lɛ kuntumle. Eji tamɔ, mifata jeŋ bii ahe kulɛ. Mifata amɛ, shi ji kɛ amɛfee amɛkusum lɛ kulɛ. Kwɛ gbi ni kpa mi lɛ, lala lɛ esa ni ala mi. Shi mi nɔ abala mi ya shia ni ŋgbo dɔŋŋ. Oo, amɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Yoo, he ni wɔshɛ tamɔ ŋkɛɛ nyɛ. Jɔɔmɔ ama yɛ Kpone. Kɛ nyɛle nɔ ko nyɛ, jɔɔmɔ ama yɛ Kpone. Nɔ ni wɔde ba Kpone, eba, ewɔ baawie. Koni nɔ ni ŋkɛɛ nyɛ jɔɔmɔ ama yɛ Kpone, Kpone ni wɔbaatsɔ. Ni maŋ, osɔfo, majiatsɛmɛi, kɛlɛ, kɛ ŋbi baawa maŋ, ebaakɛɛ wɔ ŋmɛnɛ. Nyɛ wɔtswa de wa wa lɛ, nyɛ wɔtswa de wa wa lɛ. Niimɛi, Naamɛi, maŋbii dodo ni wɔna ebakpe shi. Ofainɛ miiba nyɛ do omanye. Omanye jurɔ ablabɔ. Ofainɛ miiha nyɛ afi oo, afi. Afi aya, ni na wɔ. Ofainɛ, midamɔ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, His Excellency John Dramani Mahama naa. Shɛ wiemɔ, mijɛ Jubilee kɛba ni mishɔ. So ani wɔ nɛɛ, mina hegbɛ ni mikɛ tsɛmɛi ni amɛhenaabuamɔ ba nɔ yɛ traditional council lɛ baye sane lɛ. No hewɔ mati makɛɛ nyɛ nɛɛ. Ofainɛ blema ko ni ehu lɛ, shi kwɛ ministry ni miyɔɔ eshishi lɛ, egbɛi ji Ministry of Local Government and Rural Development. Shi kɛbashɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ lɛ kpa shi ni ena akɛ, kɛ efee, eyafeɔ tamɔ awusabi, kɛ etee ni ebi nii lɛ, enaa wa dani enine shɛɔ nɔ. No hewɔ bianɛ ministry lɛ, ebatsɔ Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Nyɛtswa de wa, nyɛtswa de wa diɛŋtsɛ. Bɛ kɛ nyɛ akɛ atsɔ mi wɔ ni sini. No hewɔ bianɛ, wɔnibimɔi fɛɛ ni baa ni shwelemɔ nɔyaa aba wɔ kpokpaa nɛɛ nɔ. Jeee MCE lɛ pɛ ni tere. Shi moŋ lɛ, MCE lɛ baatsi ebɛŋkɛ majiatsɛmɛi. Be biɛ fɔ ekɛɛ akɛ osɔfo lɛ kɛ asafobii abaakɛɛ akɛ, wɔfataaa, bianɛ wɔ fɛɛ wɔfata he. Enɛ tsɔɔ akɛ wɔbaatsa gbonaa, bɔ ni afee ni nibii ni he hiaa maŋ, ni wɔfee kome koni wɔyagbala kɛba. Ofainɛ nɔ ko ni wɔkase wɔjɛ wɔnyɛmimɛi Akanbii ahe. Kɛ eshɛ he ni agbala nɔ ko pɔtɛɛ ni kɛ nɔyaa aloo shwelemɔ baaba maŋ mli lɛ, amɛbɔɔ mɔdɛŋ ni amɛjieɔ amɛ party atade lɛ kɛfɔɔ afã. Shi kɛ eba Gamɛi Asateɛ lɛ, wɔfɔɔ nakai nii lɛ naa. NDC bii ni yɔɔ nɔ, ewa kɛ akafee ekome ni akɛsaa maŋ ni falefale feemɔ aba. Kɛkɛ fã bii lɛ baakɛɛ daabi. Kɛ kukudu bii hu ni yɔɔ nɔ, ni akɛɛ oo, nyɛhaa wɔfea ekome ni wɔkɛsaa maŋ, kɛkɛ fã bii lɛ hu fɛɛ kɛɛ daabi. Ofainɛ miikpa nyɛ fai, he ni wɔshɛ, wɔho yɛ jɛmɛ. He ni wɔshɛ, wɔ build bridges, wɔfeee barrier dɔŋŋ. Kɛ ofo barrier pɛ, belɛ osumɔɔɔ ni onyɛmi ateke kɛba onɔ mli. Shi bianɛ, wɔfee bridge, ni wɔ fɛɛ wɔbaanyɛ wɔtsɔ nɔ. Wɔshitamɔ nɛɛ, ekɛɛ wɔ nɔ ko. Akɛ kɛjɛ bianɛ kɛyaa, ekomefeemɔ, nɔ ni hewalɛ yɔɔ mli lɛ, no ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔkɛbaafã wɔnaji. Ofainɛ, nibii ni etee nɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ, efata shɛɛ wiemɔ ni John Mahama kɛha mi lɛ. Ni mikɛ tsɛmɛi kpe lɛ, mikɛɛ amɛ akɛ afi bejee nɛkɛ, taflatsɛ, eyafeɔ nikasemɔ nii kɛhaa wɔ mɛi ni wɔyɛ skul, ni wɔmiikase nii. Wɔkɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ. Afiyeli bei amli nɛkɛ, ni wɔmiibi kusumii amlitsɔɔmɔ. Efaikpamɔ ji akɛ, atsɔɔ wɔ mli kɔtɛkɔtɛ. Akɛ eko kroko ni jɛ he ko akabafutu. Ejaakɛ ekpa shi ni ena akɛ be fioo ni eho nɛɛ, kɛ amralo lɛ tsake lɛ, kɛkɛ Ga hiɛnyiɛlɔ lɛ hu tsake. Ejɛ wɔkusumii kɛ wɔnifeemɔi akɛ wɔ. Hewɔ ehe hiaa jogbaŋŋ akɛ tsɛmɛi, be ni wɔkusumii lɛ yɔɔ, nyɛbaagba wɔ nakai. Ŋmɛnɛ ni wɔba biɛ nɛɛ, kɛ mikaseko nɔ ko kwraa, mikase akɛ dani hiimeji lɛ baafã amɛnane lɛ, esa ni otsiamɛ tso anyiɛ amɛhiɛ. Ofainɛ nyɛkaha wɔna nifeemɔ akɛ nɔ ko kɛkɛ, shi efee nɔ ko ni wɔbaakase nii yɛ mli. Nakai nɔŋŋ kɛ mikpa minyɛmimɛi oblahii kɛ oblayei afai akɛ afiyeli lɛ, jeee ni wɔbaafee nɔ ko ni ekɛ hiɛshishwiemɔ baabaha wɔweku shia aloo wɔfɔlɔi. Wɔ mɛi ni wɔkɛ nɔ ko baasaa wɔnaa hu lɛ, wɔkɛ nɔ ko asaa wɔnaa. Jeee nɔ ko ni ebaaha ni wɔbaaje wɔŋlɛ nɔ. Nyɛhaa ni wɔ fɛɛ afi lɛ ni wɔyeɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ. Oti pɔtɛɛ ni akɛfɔ wɔhiɛ afi nɛɛ ji akɛ wɔbaafee ekome ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ nitsumɔi fɛɛ ni egba ebɔle wɔ. Bɔ ni afee ni nɔ ni gbɛ wɔkpaa gbɛ akɛ amɛfee ni amɛkɛpia wɔmaŋ ni wɔnine ashɛ nɔ. Kɛ hintihinti kɛ naagba yɛ wɔteŋ lɛ, nitsulɔi lɛ amɛbaŋ ni amɛbaŋ baye abua wɔ. Wɔ akɛ amralo lɛ naadamɔlɔ, shitamɔ nɛɛ mli lɛ, wɔmiitswa wɔfai shi ni wɔmiikɛɛ akɛ wɔfee klalo akɛ wɔkɛ tsɛmɛi kɛ maŋbii fɛɛ baafee ekome koni wɔkɛtswa wɔ Kpone maŋ ama shi. Tswa ni omanye abla wɔ fɛɛ. Ofainɛ etsɛko tsɔ, biɛ nɛɛ nɔŋŋ wɔdamɔ. Wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ John Dramani Mahama, eha ni wɔle akɛ ni eba biɛ nɛɛ ni ebakɛɛ nyɛ akɛ nyɛfɔ enɔ oshiki lɛ, ekɛɛ akɛ lɛ akatsɔ barrier, akɛ lɛ atsɔ he ni gbɛi hiii lɛ ni lɛ hu ena. No hewɔ ni eba, jɛmɛ akɛ lɛ tsɔ. Etsɛŋ tsɔ wɔgbɛjɛgbɛ kɛ wɔnu lɛ hu, no hu lɛ, wɔbaana he okadi. Ofainɛ, enaagbee yoomo ni ekɛɛ mikɛha fɔlɔi. Ekɛɛ ekpa nyɛ fai jogbaŋŋ, ena akɛ maŋ mli ewa. No hewɔ fɔlɔi fɛɛ hu kɛ amɛjwɛŋmɔ fɛɛ nyiɛ amɛnitsumɔ asɛɛ. Ni no hewɔ, minyɛmimɛi bibii lɛ kɛ nyɛbii lɛ, wɔyi pii lɛ wɔyi fitemɔ gbɛ nɔ. Akɛ atsɛɔ nɔ ko REDD, akɛ atsɛɔ nɔ ko Storm Energy. Egbɛi lɛ pii. Ofainɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ lɛ kɛɛ ekpa nyɛ fai. Be mli ni wɔmiitsu nii ni wɔna fotro lɛ, wɔhiŋmɛi hu aya wɔnyɛmimɛi ahe. Be ni afee ni, be ni nibii lɛ yaa nɔ, ena wa. Ekɛɛ faikpamɔ hu ha tsɛmɛi. Ejaakɛ amralofoi lɛ kɛ policefoi lɛ naa shramɔ. Policefoi lɛ report fɛɛ ni ebaka ehiɛ tsɔɔ akɛ, kɛ nyɛmimɛi je amɛŋmɛlɛ nɔ, ni policefoi lɛ nine shɛ amɛnɔ, ni akɛ amɛ atsɔ tsɔsemɔ mli ni amɛkpa. Kɛkɛ tsɛmɛi kɛɛ, ofainɛ mɛnɛ mibi, ofainɛ mɛnɛ minyɛmi bi. No hewɔ nyɛmimɛi ni yi fitemɔ gbɛ nɔ bo lɛ, amɛna ekãa ko. Fitemɔ naa wa. Wɔ psychiatric hospital lɛ rate lɛ miiya hu. Ekpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ nyɛhaa wɔbɔa wɔnyɛmimɛi bibii akɔkɔ akɛ tsofa ni amɛ use lɛ, ekpata amɛhiɛ fe wɔhiɛ nɔ. Kɛ afee nakai pɛ kɛkɛ maŋ wɔbɛ wɔsɛɛ. Wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ kɛɛ ehiɛ eshinaa toiŋ enyɔ kɛ ŋlɛ ni fata he ni ekɛha Nii Alata. Nakai nɔŋŋ ehiɛ schnapps enyɔ kɛ ŋlɛ ni fata he ni no hu ekɛha Nii George. Kɛ wɔhe yaba nii lɛ, etsɛŋ tsɔ. Otsi ni wɔbaabote mli lɛ, kɛ duromɔ fa, ekolɛ ebafo sii yɛ biɛ ni ebakwɛ wɔgbɛi ekoŋŋ kɛ naagbai krokomɛi ni ete shi yɛ Mr. Otsi enyɔ nɛɛ mli. Ofainɛ tswa ni omanye aba wɔ fɛɛ. Wɔnyɛ ofainɛ, Nii George otsiamɛ kɛ Nii Alata tsiamɛ. Ofainɛ kɛ nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ wɔ koni, Ofainɛ, wɔkɛ enɛ ha bo yɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency John Dramani Mahama gbɛi mli akɛ ekɛɛ kɛ eye Nii George afi. Tswa, ni omanye aba wɔ. Hello, hello, hello. Okay. Nii Otsiamɛ, ofainɛ midamɔ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ John Dramani Mahama najiaŋ. Miiŋɔ daa nɛɛ kɛ ŋlɛ nɛɛ kɛtsɔ nyɛnɔ ni eshɛ Nii Alata nɔ akɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ kɛɛ ekɛ enɛ ha lɛ ni ekɛye afi. Tswa ni omanye aba wɔ fɛɛ. Alata kɛɛ eda wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ eba dɔŋŋ. Yoo, nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Fɛɛ, akɛ wɔbɔ wɔbii akɔkɔ yɛ eshwɛ lɛ, jeee nyɛmaŋ sɛɛ bii ata. Atsɛɔ lɛ eshwɛ. Atsɛɔ kɛ odamɔ shi nɔ ko wɔ. Amɛtsi amɛyi kɛjɛ. Eni wɔta de fɛɛ, ni mɛi komɛi nyɛŋ bi fɛɛ. Ni mɔ klɛŋklɛŋ ni gbɛi yɔɔ wolo nɔ ji wɔ anunyam gbɔmɔ Samuel Tetteh Quarshie Morton, amɛna biɛ nɛɛ fɛɛ wɔta. Etswa de wa nyɛ lɛ. Etswa de wa nyɛ lɛ. Agbɛnɛ, Tɛtsɛ Nii Bortey Kofi Frankwa, Oyibi Kɔnte Maŋtsɛ, kɛ Nuŋua Maŋkralo, ewe fata he, kɛ dromɔ yi fɛɛ, kɛ amɛfata he, agbɛnɛ Nii Frankwa kɛ yɔɔ ma wɔ. Koni wɔkwɛ akɛ, koni wɔjo gbele lɛ, wɔtee loo wɔba, nyɛyiwaladɔŋŋ. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, Nii George kɛ Nii Alata. Ŋmɛnɛ midamɔ biɛ nɛɛ akɛ Oyibi Kɔnte Maŋtsɛ. Ni midamɔ biɛ nɛɛ hu akɛ Nuŋua Maŋkralo shwɛnɔtalɔ. Shi midamɔ biɛ yɛ Kpone oblahii fɛɛ kɛ oblantai anajiaŋ. Ejaakɛ mina amɛ enyɔ, ekome jɛ Nɛtɛtsɛ We, ni ekome jɛ Ajemaŋ We. Nakai nɔŋŋ kɛ miba George lɛ, mi diɛŋtsɛ Tɛtɛ Kuti, ena bi kɛjɛ Apia We. Ni mi hu lɛ, mijɛ Maŋkralo We, ni ji Nii Ofosu Obli We. Nakai nɔŋŋ mina, ni ji mina, mimami, ena, ejɛ Kojo We. No hewɔ, midamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ akɛ Kponyo krɔŋŋ. Mishi miniimɛi anyɛmimɛi, Jɔbu We bii, ni ji Ante We bii. Lɛɛlɛŋ, mɛni po yɔɔ fɛo akɛ ŋmɛnɛ wɔnaa ebakpe shi fɛfɛo. Shi ni wɔba, wɔna akɛ, mina amɛ, akɛ fioo ofainɛ okɛke mi oo shi. Wɔna amɛ, nyɛbajɛ wɔ tsɔ. Abɔ nyɛbajɛ wɔ. Efee akɛ, wɔhiɛ kpa wɔnibii anɔ fioo, hewɔ. Nii Saduase kɛɛ oo, ehiɛ kpa nɔ ko eko nɔ yɛ shia. Shi, ale, mikɛ fioo ko wo ŋto ko ŋkɛba koni. Ŋkɛkai mina amɛ shia biɛ fioo. Akɛ nyɛjɛ wɔ tsɔ, nyɛjɛ wɔ tsɔ, egbe shi, egbe shi. Amɛjɛ wɔ tsɔ. Efeɔ mi akɛ, migbɛnaa kuku pɛ. Ni manyɛ ni mikɛ oblantai awie, efeɔ mi akɛ wɔ afi nɛɛ, afi lɛ fɛɛ fɛo. Ni kɛjɛ wɔ Kplejoo. Daa nɛɛ ŋkɛɔ mɛi akɛ shi wɔyɛ, wɔ afi lɛ, the whole Ghana, mɔ ko bɛ eko. Ejaakɛ wɔyɛ Odangbe kusum ni ji Kple ni wɔbaaje shishi, ni wɔfeɔ. Kɛ wɔgbe naa wɔbaaye Hɔmɔwɔ ni ji wɔ Ga su ni yɔɔ wɔmli. Kɛkɛ agbɛnɛ hu lɛ wɔtsɛɔ Jura ni tsɔɔ wɔ Akwamu kɛ wɔ Akan su. Hewɔ kɛ otao cocktail, afi ni, afi etɛ sɔŋŋ ni akɛtsa. The whole je lɛ mli lɛ Kpone pɛ ni wɔyɔɔ ko, nyɛhaa wɔtswa wɔdɛŋ aha wɔyi. Nyɛhaa wɔtswa wɔdɛŋ aha wɔyi. Shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ shi wɔ oblantai lɛ miitao ni amɛfite wɔkusum gbɛjianɔtoo. Ejaakɛ wɔ Kplejoo lɛ, akɛjooo foi. Tamɔ bɔ ni wɔnyɛmimɛi Teshimɛi kɛ Juɔfoi ashikpaa baaya Kifit. Efeɔ mi akɛ wɔnyɛmimɛi Temamɛi hu, ekomɛi hu kɛ gbala, ba amɛnyiɛ foi. Wɔnɔ ebɛ lɛ nakai. Ebɛ lɛ nakai kwraa, ni tsɛmɛi fa mi, ni mikɛ oblantai awie akɛ afi ni baaba eko lɛ, wɔŋmɛɛ nakai gbɛ. Ejaakɛ Yesu Kristo diɛŋtsɛ kɛɛ, kusum gbɛjianɔtoo lɛ, ebaakɛɛ akɛ ebaatsake hiɛ aloo ebaajie eko yɛ mli, shi moŋ ebaawo lɛ bɔ. No hewɔ blema kpɔi ni tsɛmɛi kɛtswa Kpone maŋ kɛma shi lɛ, wɔyinɔ nɛɛ, tsɛmɛi eha ni wɔnu shishi akɛ shi wɔmia wɔhiɛ ni blema kusum ni kamɔ shi kɛha Kpone gbɛjianɔtoo fɛɛ, blema bɔ ni shikamɔ yɔɔ aha, wɔmia wɔhiɛ akɛ ebaahi shi nakai. Lɛɛlɛŋ ni wɔba nɛɛ wɔna akɛ shi wɔnyɛmimɛi Alatamɛi, amɛye wɔ first. Amɛye wɔ first, nyɛtswaa nyɛdɛŋ aha nyɛ. Ejaakɛ ni aba nɛɛ, amɛshia etɛ fɛɛ, amɛyakatamɛi ama shi. Shi ni wɔjɔɔ shi, wɔhiɛ fɛɛ fee shoo, enyɔ pɛ. Hewɔ award lɛ ŋmɛnɛ lɛ wɔkɛha nyɛ. Shi wɔyɛ Sohaa, ni wɔyɛ Hɔɔ hu. No hewɔ Sohaa kɛ Hɔɔ, wɔbaatsɔɔ nyɛ akɛ maŋ wɔ wɔnɔ ni lɛɛlɛŋ. Tswa ni omanye jɔɔ abla wɔ. Yao, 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 yao. Ni akrɔkpa, oh, ila kɛ mɔ ko, kɛ mɔ ko. Dabi, bro, sa kɛ mɔ ko. Sane lɛ ji ni namɛi hu jɛ Alata hewɔ, mi diɛŋtsɛ ŋkɛtsa yɛ shia. Yoo. Ejɛ bɛrɛ kɛ yiwaladɔŋŋ, wɔkɛmiiba naagbee. Wɔkɛ microphone lɛ shi jɛ naagbee. Ekɛ ofɔ hu, ebagbe oshi. Eni wɔshɛ, wɔbaatsɛ ni Doctor Amankwa, Mister Doctor Amankwa, koni ekɛbawie. Shi nyɛ wɔbɔ adafitswaa. Ko yɛ maŋ nɛɛ mli, atsɛɔ amɛ Oklahoma, amɛyɛ mɔ nɔ. Wɔle amɛfee shɔmɔ fioo, kɛjɛ ŋmɛji 7 kɛyashi ŋmɛji 9 pɛ amɛkpa. Oklahoma, amɛbi ko mɔ fɛɛ mɔ, abakwɛ amɛyisɛɛ yɛ mɔ nɔ. Ni doctor baata shi, doctor baata shi, koni wɔŋa. Akɛ gbɔmɔtso hewalɛ namɔ, he ni etsuɔ. Koni egbe naa maŋkralo. Wɔkpa nyɛmimɛi fɛɛ fai. Enɛ lɛ wɔkpa fai. Nii Akpo, wɔnuumo Ga, Nii Ŋmlɛtsɛbu, wɔkpa nyɛ fɛɛ fai ni ala. Koni ajie wɔ Akatamanso yɛ kɛ wɔtsɛmɛi tsɛ. Ni wɔna, wɔgbɔmɔtso, wɔna hejɔlɛ ni. Wɔsɔ fioo, wɔkpe nɛkɛ tsɛ. Daa afi shikome. Hewɔ kɛji Akatamanso yɛ kɛ otsiamɛ ti yɛ baawo wɔ fuu yɛ, wɔbaakpa fai. Wɔbaakpa fai, wɔkoto nyɛhiɛ mɛi. Ni ajie nomɛi kɛya shia. Ajie nomɛi, ni akɛ kiti. Mɛi ni kɛbaaya, amɛkatra shi. Amɛba wɔ, biɛ shi mɔ kɛ shia yalɛ, gbɛ nɔ baaŋɔ. Kɛ bo mɔ bɛ mli yɛ, ona mi shi. Wɔ, mɔ fɛɛ mɔ aya ni ba nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, ni maŋkralo yiwaladɔŋŋ, eni wɔshɛ, nyɛ wɔfea toi. Ŋkɛɛ akɛ gbɔmɔ ji wɔ, wɔyɛ hewalɛ. Kɛ akɛɛ gbɔmɔ ji wɔ, wɔte shi, no gbɔmɔtso hewalɛ jogbaŋŋ. Ni agwa lo gbɔmɔtso. Yoo. Yoo, doctor ko baawie. Doctor ni etsu nii yɛ Korle Bu aa, esa kɛ kakla ba mɔ pii. Ni etsɔɔ mɛi anii lolo, etsɔɔ mɛi anii lolo, enitsumɔ ewa nyɛŋmɛɛ. Daa atsɛ lɛ etsɔɔ dɔktrafoi anii lolo. No eko baawie. Nyɛ wɔfea toi wɔha lɛ. Wɔwo bo lɛ toi. Ofainɛ, niimɛi kɛ naamɛi, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye ee. Anaa, shi ni wɔta nɛɛ, jɔɔmɔ sɔŋŋ, ni anɔkwale lɛ ekome too. Wɔmaŋ kralo, mimaŋ kralo, oji maŋ kralo. Niimɛi, naamɛi, wɔ asafoiatsɛmɛi, enɔ nabii fɛɛ ni yɔɔ biɛ, mikɛ heshibaa miiŋa nyɛ. Shi ni mita yɛ biɛ, anɔkwale, eji hiɛnyɛmwoo. Nii Kpoŋ tswa mi, ekɛɛ mi akɛ ehe woji atseee lɛ, ni wɔ miba. Anɔkwale, yɛ wɔnitsumɔ mli lɛ, he fɛɛ ni abaatsɛ bo lɛ, esa ni owo foi koni oya. No kɛha mi hegbɛ koni wɔwie klɛŋklɛŋ, mada nyɛ shi. Ni wɔ leebi, kɛjɛ gbɛ leebi 7 kɛyashi ŋmɛji 5 gbɛkɛ. Dɔkta onukpai, akɛ dɔkta onukpai, wɔyɛ ekome pɛ yɛ Kpoŋ maŋ nɛɛ mli, ni ji medical superintendent. Amɛkuu ni amɛfee. No afi nɛɛ, Ga kpokpai fɛɛ anɔ medical superintendent lɛ, wɔ leebi lɛ, amɛyɛ biɛ. Wɔ leebi lɛ, amɛyɛ biɛ. No makpa nyɛ fai. No bɔ ni afee announcement lɛ, free screening. Kɛ akɛɛ screening nɛɛ, eshishi pɛ ji, kɛ ole akɛ bo ji bo lɛ, yaa koni okwɛ akɛ lɛɛlɛŋ bo ji bo lo. Ni jɛmɛ ni wɔnaa naagbai ni eteetee yɛ wɔhe. Abaafee fɛɛ koni ana ni ehe tsabaa ni yɔɔ akɛbaaha bo free. Taflatsɛ, wɔyɛ hela ko ni atsɛɔ lɛ Akronue. Akronue, yei jieɔ Akronue. Hii hu jieɔ Akronue. Kɛ oyɛ ni onu yɛ olagbɔ mli ni ekɔ bo ni ekpe, wɔtsɛɔ lɛ mɛni? Umbilical hernia. No jeee nɔ ni yɔɔ odrɔ he pɛ, taflatsɛ, ji Akronue. Wɔ, kɛ otee jɛmɛ, no yɛ nakai naagba, nakwɛ, abaafee operation aha bo free, ni abaajie bo, owɔŋjɛ ni ji atsɛ no hiɛ. No wɔ leebi lɛ nɔ ni baaya nɔ nɛ. Shi misumɔɔɔ ni mawie pii, tamɔ bɔ ni wɔ MC ewie. Wɔnitsumɔ fa, no wɔteŋ mɛi komɛi aŋmɛɛɛ wɔhe. Daa nɛɛ atsɛ wɔ. Be ni atsɛ wɔ yɛ Korle Bu lɛ, atsɛ wɔ yɛ La Bita, atsɛ wɔ yɛ Teshie Family Health kɛ hei krokomɛi. Wɔdeka ni wɔna hewɔ wɔyaa, shi wɔwoɔ ŋaa ni wɔtsɔseɔ dɔktafoi. No wɔgbɔmɔtso lɛ ni wɔdamɔ shi nɛɛ, kɛ okwɛ yitso lɛ, kwɛ ni ma nɔ. Ni kwɛ ji nɔ ni hɔ yitso lɛ kɛ gbɔmɔtso lɛ teŋ. Nibii pii yɛ wɔmli ee. Wɔwie red. Ni red nɛɛ, taflatsɛ, kɛ obote omli lɛ, nɔ ni eyafeɔ kɛ nɔ ni omli feɔ, oleee. Wɔya. Akɛɛ blood pressure. Blood pressure, jeee otsui miitswa pɛ ee. Okidney, ni ji nɔ ni feɔ wɔshamɔ, ewa. Wɔkɛɛ okidney nɛɛ etsuuu nii lɛ, o blood pressure ebaaya ŋwɛi. Wɔya koni akwɛ wɔ ni aha wɔ nii nɛɛ. Bei pii lɛ, okɛ mɔ ko baawie akɛ psychiatric. Ni obaana akɛ gbɔmɔ ni okɛwieɔ, enu loo enuuu. Etamɔ mɔ ko ni ena oshara ni eyayi, eyitso yashi loko yɛ oshara mli ni la ŋmo, ebote jwɛŋmɔ mli. Wɔ fɛɛ kɛ agbe koo nɔ lɛ, Wɔle akɛ jwɛŋmɔ eyɛ mli. Lɔ bɛ he, ejɛ he ni eyɔɔ. No hewɔ kɛji ana lɛ nakai, shi agbɛnɛ kɛ ogbeko shi, ni oyitso baashi shi, ni la eyadamɔ nɛɛ, nɛɛ jeee kɛ gbele ni. Ofainɛ, nibii pii kɛ nɛkɛ naagbai nɛɛ ba. Makpa fai, wɔbɔ mɔdɛŋ koni wɔya. Mi ni midamɔ shi nɛɛ, kponyo ji mi. Mileee mi passport ni mikɛfã gbɛ ni miŋma Junction loo Alata. Minyɛ bota shi yɛ biɛ nɛɛ. Minyɛmi yoo ta shi yɛ biɛ. No hewɔ, miyɛ biɛ loo miyɛ biɛ nɛɛ, kponyo ji mi. Anɔkwale lɛ, ekome too. Nii Asadoase wie nɔ ko akɛ tee yɛde nam gye nam. Mi, miyahi edinam nɛɛ dã. Mitee wu dã, shi mileee wu yaa. Miyatalɔ lɛ nɔ, bɔ ni efeɔ hewɔ, minyɛ, bɔ ni migbee nu emli lɛ, ni abawo mi naa, kɛjɛ no sɛɛ minyɛɛɛ maya dɔŋŋ. Shi yɛde nam na eyi nam, no ji edinam lɛ. Bɔ ehi, agbɛnɛ lɔ nshira. Beni mitee maŋsɛɛ, ni mɔ ko miiba, ni mikɛba mi lɔ nshira, ni mikɛwo kpataashi he ni miyɔɔ. Bafonyo ni saa jɛmɛ, ebakpa kpɛtɛ shi akɛ mɔ ni kɛ nɛkɛ nii ni jeɔ fũ nɛɛ bafɔ jɛmɛ kɛ ekɔ, bɛ ebaakɔ ni etsɛ efɔ. Ni miba naa, ni mikɔ lɔ nshira ni mikɛyawo mideka mli. Wɔ, ejaakɛ ehi ha wɔ jogbaŋŋ, shi ŋmɛnɛ wɔle akɛ jeee nɔ fɛɛ nɔ ji nii ni agbɛnɛ yɛ tsɛnsi mli. Lɔ nshira lɛ hu ehi ha wɔ, koni wɔye ni wɔna jɔɔmɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔda doctor shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ejaakɛ ŋma, ofainɛ kɛ lɔ nshira kɛwo odeka mli ee. Ah, ni nyɛkpele kɛwo nyɛdeka mli, miikpa nyɛ fai kɛwo adeka mli. Eji ŋma, ah. Yoo, nyɛfainɛ, akɛ Oklahoma bii ni na afia so ajie lɛ shi gbɛkɛ. Wɔkpa fai, wɔbɔ ajie kpo, ofee mɔ ni yɛ nɔ ko feemɔ kpɛji, nɛɛhu esa ni ekpa, kɛ otsɛ kwraa, nɛɛhu pɛpɛɛpɛ esa ni okpa. Agbɛnɛ wɔ awo adasaŋ kɛje kpo. Plot lɛ naa wɔji adasaŋ atsɛɔ lɛ. Adasaŋ, ona. Wɔ onukpa ni wɔnu, ni adasaŋ lɛ wɔnu. Aloo mɔ ni hiɛ lumɔ ko lɛ wɔnu, atsɛɔ plot lɛ adasaŋ, adasaŋ. Ofainɛ asumɔɔ akɛ Oklahoma ni ji wɔ. Oklahoma ni ewɔ. Shi adasaŋ ewɔ lɛ next week, wɔsɔɔ tsi kɛ wɔkpa mɔ bi agbɛ. Abagbɛ, eni wɔshɛ, wɔkɛ wiemɔ tsi baha, ni nɛ maŋklalo. Koni wɔkpa fai Hɔɔ Durbar, wɔyɛ kpojee ko, ni kɛjɛ tɔɔ wɔfeɔ nɔ ni wɔfeɔ. Akɛ, nakai hesaamɔ he baaya Durbar shishi. Koni kɛ abi akɛ mɛni afeɔ, oblahii bii lɛ miifee Kpone kpojee. Koni wɔkɛba jɛmɛ, jɛmɛ, jɛ kɔkɔɛ naa yi. Wɔ Durbar ni baafite nakai nii lɛ, no akɛ nyɔ fɛɛ fɛɛ kome. Kɛ oba, kui fɛɛ ni feɔ kpojee, amɛsaa amɛ nakai saamɔ nakai la. Agbo. Amɛkɛba jɛi. Koni akɛ onifeemɔ lɛ sɔle. Shi miikɛɛ otsiamɛfoi akɛ, kɛ wɔkɛ maŋtsɛmɛi miiba wɔnyiɛ amɛhiɛ. Wɔkanyiɛ amɛsɛɛ. Kɛ wɔnyiɛ amɛhiɛ lɛ, wɔbaatswa dɛŋ wɔha amɛ. Shi kɛ wɔnyiɛ amɛsɛɛ kɛ akpa, wɔkɛ nyɛ ekpe. Miiba mli shi akɛ nyɛ ekpe. Nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔbaabo maŋklalo toi. Koni etsɔɔ wɔ bɔ ni wɔbaaya wɔha. Kɛ wɔgbe naa Nuumo Tɛtɛ lɛ nɔ, Nii Wulɔmɔ. Nuumo Wulɔmɔ. Ebaatswa shi eha wɔ. Koni wɔgbele. Yoo, agoo. Yoo, nyɛfainɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni atsuɔ yɛ je nɛɛ mli lɛ, eya kɔnta bo yɛ. Kɔji shishi yɛ gbɛ ona, ni kɔ gbɛ ona, okwɛ akɛ otee loo oba. Wɔnu Yesu Kristo fee jurɔ ŋa lɛ mli, akɛ etsa mɛi 10, shi mɛi 10 mɔ ko do fɛɛ ba, ni ebi akɛ mɛni shwɛ gba amɛ yɔɔ, ni tsɔɔ akɛ shidaa he hiaa. Afa mi, koni madamɔ nifeemɔ nɛɛ akɛ otsiamɛ, ni mada Jɔshi kɛ Alata fɛɛ shi, akɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Blema kpaa nɔ atsa. Wɔkɛŋa shidaa, wɔkɛha Tsɛ Ofe ni yɔɔ ŋwɛi. Akɛ lɛ mɔ ni ha eŋmɛ wɔ gbɛ. Ni jeŋ ejɔ eha wɔ, jeŋ etse. Nyɔŋmɔ shwaa. Ŋwɛi etsɔ waa. Ni wɔkɛ nɔ ko nɛɛ ba naagbee, wɔkɛɛ eyiwaladɔŋŋ. Shidaa ni jɛ nyɛ wɔkɛha Nii Alata kɛ Nii Jɔɔshi. Wɔyɛ wulɔmɔ, shipifoi ni yɔɔ wɔteŋ. Tsoku nɔ tara lɛ, wɔnyɛ wɔtsɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛi. Mɔ fɛɛ mɔ ni ota Tsoku nɔ, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Mɔ ni ojɛ Kpone, mɔ ni ofa gbɛ kɛba, mɔ ni ojɛ, onyɛ nana kɛjɛ shɔ kɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Onu wɔkɛɔ ja kɛ lɔ kpele Nyɔŋmɔ bɔ ni ebaa nyɛyi kɛbashɛ. Kɛ nyɛya hu kɛ nyɛyashɛ toiŋjɔlɛ mli. Koni wɔ, kɛ kpakpa tsɛre wɔ. Kɛ nyɛtsɛre wɔ, no wɔkɛɛ ja kɛ nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔnyɛ wɔya mɔ fɛɛ mɔ shia, aŋkro aŋkro, aloo kutu wɔnyɛ ga. Kɛ mɔ wɔle mi nɔ nu wɔ kɛ mɔ ko tsi oko, nɔ ni gbɔ mɔ je nyɔ jio, nɔ ni gbɔ mɔ je jio jio. Nii Kpone, Nii Maŋkralo, kɛ amɛsɛɛnɔbii fɛɛ, MC fɛɛ, amɛkɛ amɛdamɔ fɛɛ mɔ shi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Gbɛkɛ nɛɛ, wɔyɛ biɛ nɛɛ, akɛ atsɛɔ lɛ MCE bash. Gbɛkɛ nɛɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, wɔkpa hiimeji kɛ yeimeji afai. Wɔkpa hiimeji kɛ yeimeji afai, amɛkaba biɛ eko. Wɔta oblayei kɛ oblahii ni hiɛ hewalɛ, ni kɛjɛ gbonyo amɛnɔ, wɔ amɛkɛ amɛna hewalɛ. Wɔkpa fai, MCE bash, egbɛ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛkɛ akɛ Sohaa hu lɛ, MP bash, lɛ bagbɛ yɛ Aliko Sport. Ejaakɛ afi nɛɛ wɔye lɛ butu butu butu. Wɔkpa wɔ tsuku nɔ ta lɔ afai, amɛkaba biɛ nɛɛ eko, ejaakɛ wɔbaanyɛ wɔhiɛ. Ni kɛ fɛɛ yamɔ amɛna amɛnyɛ amɛba. Kɛkɛ egba wɔnaa. Wɔkpa fai, wɔta oblayei, etsuji lɛ, kɛ diji lɛ fɛɛ ni efutu. Mɛni na ni yɛ. Koni amɛ fɛɛ amɛba. Yɛ tswa loo manye jura bla wɔ. Yoo, nyɛfainɛ osɔfo kɛ wa Methodist bii asɛɛ, afi ona kai. Mɔ ko fɔ mi ni wɔ lɛ, Apiɔja. Mɔ ko kɛɛ aye obua. Wɔkɛɛ ja aye abua wɔ, esa ni wɔfee nakai koni wɔkɛ amɛsɛɛ nyɛ, wɔkpa oblahii fai. Ni baba bash, wɔkpa amɛ fai, oblahii kɛ oblayei, ni wɔwa, wɔtere sɛɛ nyɛ kɛya. Taflatsɛ, wɔnukpai nyɛtere sɛɛ nyɛ kɛya wɔ. Shi wɔ oblahii, wɔ nɔ wɔbaafee. Wɔ beni abaatswa shi, ni wɔbaabo. Mɛni sɔ wɔye, wɔbaabo sɛɛteremɔ. Kɛ mɛni sɔ wɔtsu yale, nyɛyiwaladɔŋŋ. Baafee toi wa Nii Maŋkralo, koni ekɛ wɔ awie. Yoo, shidaa ni yɔɔ, aŋɔ ahɔɔ mɔ. Shi bɔ ni wɔbaaya lɛ nɛɛ, kɛji wɔ-Nuumo Gao tswa shi eha wɔ, wɔ fɛɛ wɔgbɛŋ wɔnyɛmimɛi Alatabii lɛ, baayi wɔ ni, baanyiɛ wɔhiɛ. Wɔkɛbaajie amɛgbɛ. Tamɔ wɔfeɔ, wɔkɛbaajie amɛgbɛ. No hewɔ kɛ wɔfa kɛjɛ biɛ kɛya, wɔbaatsɔ enɛ jeee mɛnɛ ni hewɔ wɔbaakpa fai. Bɔ ni afee ni wɔhe akafi wɔ, wɔbaatsɔ Methodist blema, Methodist gbɛ nɔ. Ni wɔkpa yɛ Alenyɛ ma jɛmɛ ni wɔkɛtsɔ mli kɛya. Hewɔ he ni abaashɛ ni Alatabii lɛ baakɛɛ, wɔkite lɛ, bɛ jɛmɛ wɔbaajie amɛgbɛ yɛ. Wɔkpa nyɛ fai, Jɔɔshi bii lɛ, wɔ fɛɛ wɔbaato slɛlɛlɛ kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Ni wɔyaa nɛɛ, nyɛbaana akɛ band nɛɛ ni ma shi nɛɛ etsuru. Alatabii lɛ yɛ he ko ni daa nɛɛ amɛkɛɛ amɛnɔ ŋɔɔ fe wɔnɔ, wɔkɛɛ wɔnɔ ŋɔɔ fe amɛnɔ. Hewɔ amɛbaayi, nyɔɔŋ wɔnɔ wɔbaayi, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔfea ekome ni wɔyi lɛ jogbaŋŋ. Ni wɔ-win amɛ. Amɛba-win wɔ kɛ oshelemɔ, dɔla anɔkwale. No hewɔ wɔsa ni wɔ-win amɛ kɛ, ni wɔkɛshɛ shia. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔda wɔkpɔ fɛɛ Maŋkralo lɛ. The whole day, mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ. Kɛ ayɛ Maŋkralo ko yɛ ko jeee lɛ ni. Maŋkralo lɛ diɛŋtsɛ nɛ. Tsɔɔ wɔ ni wɔbaawie nɔ koni wɔhɔmɔ wɔhiɛ aba nyam. Ntamɔ, Nuumo Tete lɛ nɔ hiɛ. Ebaagbee shi aha wɔ. Koni wɔte shi. Wɔnyɛ fainɛ. Eyɛ biɛ nɛɛ. Nuumo Tete lɛ nɔ kɛ webii lɛ. Agoo. Amɛɛ. Agoo. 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 Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔ fɛɛ wɔgbɛi ekome. Lɛɛlɛŋ ni mabaaje shishi lɛ, wɔtsɛ Tsɛ Ofe lɛ, ni ebaahe sɛi, ebaahe sɛi. Tso ko etswaaa mɔ ko, tɛ ko etswaaa mɔ ko. Ambulance ko egbɛɛɛ. Klɛŋklɛŋ Tsɛ Ofe, oyiwaladɔŋŋ onu. Onu wɔwiemɔ. Yao. Yoo, nɔ ni ji enyɔ. Jɔɔshi kɛ Alata fɛɛ, wɔmiida nyɛ shi. Wɔmiida nyɛ shi ei. Enɛ, makɛɛ akɛ klɛŋklɛŋ ni wɔkɛba biɛ nɛɛ, eyɛ fɛo pii. Enɛ baafee nɔtsamɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ, wɔkɛje tsɛre lɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ, wɔwɛi, mɛi fɛɛ ni baye bua ni akɛfee nifeemɔ nɛɛ, mikɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ ee, nyɛnɔ bɛ. Wɔkɛje tsɛre lɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Agoo. Amɛɛ. Tswa, omanye aba. Yao. Ataa mi, mɛni eshwɛ wɔ ei? Eshwɛ wɔ shi tɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo. Nyɛfɛɛ nɛkɛ, akɛ MP ba shi lɛ, nɔ sɔ wɔ biɛ nɛɛ nɔ ei. MCE kɛ MP, wɔkwɛ mɔ ni ji oblanyo. Akɛ yei ba, yei ba, yei, yei. MCE kɛ oblanyo ji lɛ, MP kɛ oblanyo, akɛ yei tsuji. Yei tsuji aba. Yei fɛɛ fɛɛ ni aba. Eŋɔɔ lɛ, kɛ wɔkɔ fla bɛ ba. Wɔkɔ nɛ ni. Wɔkɔ wɔ himɛ jɛ, amɛkɛba fɛɛ ma, yei fɛɛ ma, amɛkɛba. Alata yemɛji kɛ hiɛji, Alata oblahii kɛ oblahii, Alata oblantai. Adafi tswaa nɔ akɛha wɔ. Wɔ bɔ ni akɛ, wɔ bɔ ni wɔba lɛ, wɔbaaya lɛ nakai. Bɔ ni wɔtsu kɛba, nakai wɔbaatsu kɛya. Ɛhɛɛ. Wɔ, jeee akɛni jɔ shi yɛ kɛ wɔ win amɛ ŋmɛnɛ, wɔbɛ, wɔkɛbaawa jɛi. Wɔbaa-win amɛ wɔ. Wɔbaa-win amɛ wɔsɛɛ. Wɔsɛɛ afi hu wɔbaa-win amɛ. Ɛhɛɛ. Daa afi lɛ, wɔ-win amɛ. Jeee afi nɛɛ pɛ. Wɔbaa-win amɛ. Wɔkɛbaatsi shi. Wɔbɛ ni wɔya, abaabo. Nyɛna mic lɛ ni kɛbo shi yɛ dɔŋŋ. Wɔnyɛna nyɛle ya. Nyɛjɛ nyɛya mic lɛ ni abaata. Wɔ nyɛkpee ni nyɛkɛba. Nakai ji bɔ ni wɔkɛyaa lɛ. Nakai bɔ ni wɔkɛyaa lɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Bɔ ni wɔba lɛ, wɔya lɛ nakai ee, wɔto line. Wɔto line kɛya. Ekɛ abɔ ni nyɛ wɔsɛɛ. Ni wɔyashɛ yɛ hejɔlɛ mli. Ni wɔyashɛ yɛ hejɔlɛ mli. Wɔ Alata fɛɛ. Kaajie ohe yɛ mli. Kaajie ohe yɛ mli. Obaashɛ shia bianɛ nɔ. Kaajie ohe, obaashɛ shia bianɛ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Sorry. Now. Hey, nyɛtswaa sɛɛ, nyɛtswaa sɛɛ. Nyɛtswaa sɛɛ.